Khanglui pi le pun khankho aheinau kilungto tah a achennau idia tunia khogem nung banga thip hitam hung uvo thinglhang mite ho. Ihung kondoh nau thinglhang gam jon utin saphao te ho kanam mite ho idinga mi gama ilung mon diu ham igama chenna ding mun umlou ahipoi u le nao. Ju le va aham huilhi nem anung situi vot kadonin kavelei idia tunia khogem nung banga thip hitam hung uvo thinglhang mite ho. Ihung kondoh nau thinglhang gam jon utin saphao te o kanam mite ho idinga mi gama ilung mon diu ham igama chenna ding mun umlou ahipoi u le nao. Khohui akaijin kasei lung ahel gina ding tumon gamnoiya nunao chapang galjam kahive chapang ho akap ui in ngai hiuvinte. Ihung kondoh nau thinglhang gam jon utin saphao te o kanam mite ho idinga mi gama ilung mon ding ham igama chenna ding mun umlou ahipoi u le nao. In le lou kihal nei le gou kichom mit tah a mu ho toh ka um in pohnat a um ila lo theilou chapang ho akap ui in ngai hiuvinte. Ihung kondoh nau thinglhang gam jon utin saphao te o kanam mite ho idinga mi gama ilung mon diu ham igama chenna ding mun umlou ahipoi u le nao thinglhanga chenna ding mun umlou ahipoi u le nao thinglhanga cheng utin hiute u le nao. Chan chu kala sem kahin sah thei sun ahin. Thinglhang hi itile ingaidoh uva, chea chu kihulup a ichen thei diu ham? Hiche ngaito hitin. Phaisung anom nai ti mana lungnop umlou ahin. Acheng ho jong kioimo pontin, oimo thei ding jong um intin. Thinglhang a in don louva phaitol a sa idim uvin. Thinglhang a asah got jongle cheng thei louva phaitol a cheng jong i um uvin. Haosa na suhgenthei, thingnoi hon in hoi kisa thim ve thei lou, kal hoi hin kichoh thim thinglhang a kikoi thei lou, bike hoi thim thinglhang a kikoi thei lou. A thingnoi ho chu la, minu mipan jong aching athem thingnoi a pang dinga dei kit lou. Lhagao gam a dinga jong chu, lhagao a Pathen in akoi, akou mong mong kidei kit lou. Tal deh ahiuvin. Tuchung hi Pathen in camp abol ahin. Avel vel in COVID-19 itoh uvin, ipi pi gal itoh uvin, ijet vei uva hin meichang khu lah lah jing tabang ahin, eiho le kikin pon, meichang chun ikhah teitei diuvin aumin, tuchung thilsoh vang hin, phatah in, nam lamkai ho ahiuvin, thingnoi ho ahiuvin, chule CSO, MLA minister inei ho, nabonchan hung kitildoh kit uvin lang. Thinglhang gam hi ipi tile ijot kit uva, ipu ipan eina hoipeh u, eina nga venbitpeh u. Hiche thinglhang gam hi iti huh diu ham? Phaitol ingaina ho hi ipi tile isuhmang diu ham? Isopi ho phaitol che ho jong mo oimo thei hilou. Thinglhang chu ipi tile ingai diu ham? Thingnoi hon jong, mite ho, ipohnau mite ho chu lungmong a um theina diuva, ipi ti ivenbit diu ham? Haosa hon ipi ti ilunglet uva, khucha ga ding igel diu ham? In 10, in 20 hung hile kimo son uvin choi le lah diu. Thinglhang gam ingai diu ahi. Hichun thinglhang gam a kile taute. Mi policy le, mi agam agam akihuhtup phat ahin, eiho jong gam kihuhtup ute. Tuchungin thinglhang gam a mi lhom lheh jeng uvin, hichun idei, adei dei ilo thei uvin aumin. Chu jouse, phaitol a ho jousen jong thinglhang a in kisong tah tah in aban le hin sao hitin. Mi leitol a in kikisah chu mi aning noh phat le min ideldoh mong ahi. Hichun eiho leitol mong mong, eiho gam mong mong a in dettah in kisah u hitin, chengkhom u hite. Thutah choi u hite. Ti hi kahin tepna ahiuvin, aban teng chule, tulai phat a, hitabang boina itoh laitah uva, kalunga ging ging jing khat hi kahin sei ding ahin. Chea vang hi nangho jouse nideilou jong kahepon. Amavang nangho nidei hih u jongle chun akhoh pon, Pathen kalungsunga eiseidoh nomsah pa hi. Chea hi thupi ahin kahin sei ding ahi. Hiche hi thinglhang gam kahin la choina ahin, agam kahin jot jing laiya, thinglhang gam a mi lhomcha ichen uva, chenna ding lentah um a, ahivanga chenna ding a titi a mi gam a ikinot uva. Eiho chenna ding gam beng, gam pheng, gam lhung lentah ho pi idalhah uva. Ilhom phat uva, tha um thei talou uva, min eilon vuh uva, ihung bulhu uva, hitia ibol ho hi kapuna nei le, la hi kahin sem ahin, avel vel in ngai in naphatchom ding ahi. Kakipah e, aban teng ana ngah taute.